Kuarta-feira ohin, ekipa Kompañia Simili Lokál Teknolojia iha Timor-Leste hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál. Ekipa Kompañia Simili Lokál Teknolojia iha Timor-Leste ne'e hasoru malu ho Prezidente Repúblika atualiza servisu ne'ebé durante ne'e sira hala'o iha Timor-Leste ba Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Jerente Jerál Simili, Ana Paula da Costa Xavier, hato'o sira-nia servisu fornese teknolojia sustentável hodi responde ba impaktu husi mudansa klimátika. No durante ne'e sistema teknolojia mudansa globál barak mak sira dezenvolve no implementa ona iha Timor-Leste. Objetivu ohin loron atu mai hasoru Na'i Prezidente atu primeiru atu introdús ami-nia kompañia no servisu ne'ebé mak ami halo ona iha Timor-Leste. Importante tebes atu introdús ami-nia an ba Na'i Prezidente tanba mudansa klimátika sai hanesan asuntu globál, no servisu ne'ebé mak barak ami halo foka ba fornese solusaun sustentável atu responde ba impaktu husi mudansa klimátika. No segundu, ami mós ohin ko'alia ho Sua Exelénsia kona-ba sistema ka teknolojia sira ne'ebé mak durante ne'e ami-nia kompañia dezenvolve no implementa ona iha Timor-Leste. Entretantu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei halo vizita ba Kompañia Simili nia fatin hodi haree direta sira-nia servisu. Reportajen Domingas Amaral, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.